أعزائي الطلاب، الجزء الثاني من محاضرتنا لهذا اليوم هو عن البايبولار المانيك depression. It is a relatively rare chronic progressive illness with an age of onset in the early 20s. It is characterized by recurrent mood episodes of mania and depression. هو مش اسمه bipolar يعني قطبين. Okay. Two poles. واحد مانيا، تصرفات الجنون والطاقة العليا والأمور الواضحة عدة جدا على البيشنت، والقطب الآخر البول الثاني اللي هو depression. So life stressors, substance use and medications are common precipitants of خلينا نقول of these mood episodes. خلي بالك هذا المرض يتعالج. من الأمور الزينة به إنه مع العلاج يتعالج هذا المرض. فلذلك وخلي بالك أكو عظام بالعالم اللي هو فان كوخ كان عنده بايبولار، وعندك الآن ممثلين معروفين اللي هم كاترين زيتا جونز كان بها بايبولار وتعالجت، وعندك فان دام أيضا ببايبولار وتعالج. فلا تخافون. Diagnosis: mood disorders like bipolar disease are diagnosed using the criteria established in the diagnosis and statistical manual of mental disorders. حكينا قبل شوية بالبارت الأول وين بالشيزوفرينيا. A person who has experienced one or more manic or mixed episodes with or without a depressive episode is diagnosed as having bipolar 1 disorder. An individual who has experienced one or more episode of both hypomania and depression, okay, is diagnosed as having bipolar 2 disorder. شوف خلي بالك أعزائي، لا تعتقد هذا الكلام اللي أقوله هو كلام سهل، ما حد يشخصه غير فقط الإكسبرت، طبيب نفسي متخصص وخبرة يلا يقدر يطلع هيك شيء. احنا بالنسبة لنا أذكر لكم إياه، لكن خلي بالك إن نتكلم إحنا على bipolar in general. شوف هنا الكرايتيريا: a distinct period of abnormally and persistently elevated, expansive or irritable mood lasting أكثر من أسبوع or of any duration if hospitalization is necessary. هاي واحدة. During the period of mood disturbance, at least 3 of the following symptoms have persisted. يعني ليس بالسهل، هذه يحطها قباله ويباوع ويسأل المريض ويشيك المريض ويسأل العائلة مالته. يعني inflated self-esteem or grandiosity، يشعر بالعظمة. decreased need for sleep، قاعد 24 ساعة ما ينام. هاي كلها ترى كلها شنو؟ هذا البول العالي اللي هي المانيا وليس الدبريشن. more talkative، يلغي هواية. flight of ideas، تجي بعقله اشكال افكار من وحده لوحده تقعد تحكيها كلش ما تفهم. زين. طيب the symptoms do not meet the criteria for a mixed episode. The mood disturbance is sufficiently severe to cause marked impairment in occupational functioning. The symptoms are not caused by the direct psychological effects of substance. مثل يعني شنو؟ يعني نستبعد التأثيرات المباشرة لتأثيرات أخرى غير البايبولار، مثل دراج أبيوز، استخدام أدوية معينة، other treatment قد تؤدي إلى هيك أعراض، فلازم نستبعدها حتى نعرف بأن البيشنت عنده بايبولار وليس أعراض جانبية لاستخدام أدوية أو مواد. The clinical signs and symptoms: patients with acute mania are often disorganized and do not complete tasks. They tend to skip from idea to idea. هذا كله ذكرته هسه. المانيك episode usually begins with a change in sleep patterns. هسه أيضا قلته فوق بهذا الجدول. with mood elevation.
المانيا often is characterized by thought disturbances، أيضا ذكرنا flight of ideas ذكرته. وعندك هذا حلو بعض المواد اللي قد تؤدي إلى triggering in bipolar disease، الكحول، الجقاير، بعض الأدوية مثل antidepressants، اللي ما ينام هواية، ما مرتاح أثناء الحمل، هذه كلها من الممكن أن تسوي triggering of bipolar disease. شوف هنا هذا الرسم أحلى شيء عندنا بالموضوع. شوف مقارنة باع الإنسان، باع المريض شكله على اليسرى وشكله على اليمنى. باع على اليمنى شكله شلون مهتم بروحه، بس أيضا يجذب يعني المقابل يقول لك هذا شو مسوي بروحه؟ لابس ورد اخضر وبنطلون احمر مقلم والحذاء وردي وحاط تراكي وفرحان وباعيونه. الجهه اليسرى خامل بكل شيء، حتى هدومه مشققه، ما يهتم بشيء. هذا البول الدبريشن، ذاك البول المانيك. اوكي، المانيك. طيب، وايضا كل الصفات والسايد او الاعراض اللي ممكن تظهر بالمريض. The course of illness, suicide attempts occur in up 50% of patients. وهذا مخيف. طيب، البايبولار disease a recurrent illness، يرجع إذا ما نهتم به. Single episodes of mania occur in fewer than 10%. Most suffer multiple episodes of mania، تتكرر عدة. وهايبومانيا or depression separated by periods of euthymia اللي هي normal mood، يعني يتداول بين انه هايبومانيا والمانيا، depression والمانيك episodes، وتجي فترات بيناتها انه يكون الانسان طبيعي، تصرفاته طبيعيه. الماجوريتي mania occurs just before or immediately after a depressive episode، يعني ورا فتره من الكابه يا ستار على غفله وقب بالمانيك episodes. There may be a 5 to 10 year period from the onset of illness until the first hospitalization or diagnosis of bipolar disease. It is important to note that 70% of patients report having had multiple episodes of depression before the development of manic episodes. يعني تمر عليه فترات طويلة هو يمر بحالات كآبة وما حد مشخصه، إلى أن تصير عنده القبة الكبيرة اللي هي المانيك episodes، يبدي يتشخص. طيب، هذا كناها. احنا عندنا هسه دقيقة بالنسبة للتريتمنت مالت البايبولار disease. The goals of treatment across the phases of illness are manifold, including the control of acute symptoms, symptomatic remission, return to a normal level of functioning, prevention of relapses, and prevention of suicide. Initial treatment of hypomanic or manic episodes should be with one of the well-established anti-manic agents such as lithium, valproate, or an atypical antipsychotic. مهمة جدا استخدام هالأدوية، لأنه بالذات بالمانيك ابيسودز هذا الرجل الإنسان ما تقدر تسيطر عليه. مانيك يعني نوبات جنون، هاي ترجمة المانيا. In the case of mixed episodes, valproate or an atypical antipsychotics are preferred over lithium. During episodes of mania, short-term adjunctive use of benzodiazepine are often useful to reduce agitation and to promote sleep. خلي يرتاح عن طبالهم. In the case of severe manic symptoms or in those only partially responsive to an adequate trial of monotherapy, a two-drug combination of lithium, valproate, or antipsychotics are recommended. عبرنا من استخدمه لمدة أسبوعين وماكو فائدة. Only one drug أحول وراها إلى two drugs combination. عندك carbamazepine, oxcarbamazepine, a typical antipsychotic alone or in combination with anti-manic drugs are potential alternatives. أيضا هذا خلي ببالي. شوفي شلون دا أتدرج بالتريتمنت. طيب، for treatment resistant cases شو استخدم؟ الكترا convulsive therapy، العلاج بالكهرباء، أو كلوزابين
or 3 drug combination lithium وانتي وانتي سايكوتيك. خلي ببالك هيجي ادويه وهيجي دوزز وهيجي ريجيمنز والكهرباء كلها من الممكن استخدمها. طيب الفيرست لاين تريتمنت انكلود ليثيوم اور لاموتريجين. واضح؟ if monotherapy with either drug fails وأي واحد من عندهم then a second line approach is to use the combination. يعني second line مو أحول على دواء ثاني وإنما combination of lithium and lamotrigine. A third line treatment includes quetiapine or the fixed olanzapine fluoxetine combination. Next, alternative 2 drug combination of lithium or lamotrigine plus quetiapine. شوف تلاحظ هذا كله في سبيل أنا أجرب ومو كل البيشنت يستفادون من أول لاين، أبدي أتطور بس في سبيل أنا أحافظ على إنه البيشنت المود مالته يصير زين. Subsequent trials can include antidepressants such as selective serotonin reuptake inhibitors, bupropion or serotonin and norepinephrine reuptake inhibitors. ان الادويه راح ناخذها بادويه الكآبه antidepressants. طيب المينتنس مهم. انا من جد الاتاك وطيته تريتمنت وصار زين، انا غير احافظ عليه، غير ابقى انه اقول هذا البيشنت فتره طويله راح يصير زين. فالمينتنس تريتمنت of bipolar disease should include continuing the acute phase treatment while periodically simplifying and moving toward monotherapy with lithium or valproate or lamotrigine. فهمتني؟ حبدي أنطي نفس الدواء اللي استخدمته بالاكيوت فيس فترة طويلة بمونوثيرابي. Many psychotic drugs الاتيبيكال are effective also in maintenance بالفترة الطويلة treatment of bipolar. البريسبيتيك فاكتورز خلي بالك من الممكن ان تطلع لنا الاعراض. A variety of medications and clinical states can induce or precipitate manic episodes. مثل منه؟ تخيل كورتيكوستيرويدز، انابوليك ستيرويدز، ايزونازايد، ليفودوبا، كافيين، انفيتامين، هذني كلها من الممكن ان تخلي البيشنت تظهر عنده الاعراض، يصير flaring of symptoms. Sleep loss also can be a significant cause of mania. All major classes of antidepressants include monoamine oxidase inhibitors, tricyclic antidepressant, SSRI, SNRI precipitate mania in an estimated. شوف هسه احنا المريض اللي ياخذ ادويه نفسيه لغير مرض من الممكن ان تؤدي لنا الى سايد افكت 20 الى 40% من اعراض البايبولر تظهر عنده. شوف القهر. لذلك علاج الامراض النفسيه الله يبعدكم عنه ليس بالسهل. زين. The treatment of acute mania. The goals of treatment are to reduce the severity and duration of the current mood episodes, okay, and prevent recurrence of future episodes. أنا أقلل الحدة مالتها وبنفس الوقت أقلل خلينا نقول frequency of episodes. لذلك البايبولر patient should remain on a mood stabilizer اللي هو الليثيوم فالبرويت أو كربامازيبين مثل ما قلنا المينتيننس ثيرابي، نعطي واحد من ذني يبقى عليها لايف لونج طول عمره. During acute episodes medications can be added and then taper after stabilization. Depending on the type and severity of mania, first line treatment includes قلنا lithium كهذا atypical psychotics valproic acid or a combination of these agents. هاي كلها ذكرتها. Valproate, the initial dose of valproate should be 250 milligrams 3 times per day. هذه حقيقة. كيفية إعطائه وكمية المليغرامز اللي أعطيها هذه مواد تحفظ وليس تفهم، لأن هذا بروتوكول علاجي فتحفظها.
السايد افكتس مال valproate including various gastrointestinal complaints nausea diarrhea dyspepsia anorexia. عندك ايضا sedation benign hepatic transaminase elevation and thrombocytopenia. حقيقة هذا هاي السايد افكت من الممكن انه تروح من تترك الدواء. عندك الوبيجيا ايضا من 5.5 الى 12% of patients. عندك weight gain ايضا بالvalproic acid taking from patients. عندك ايضا اوليغومينوريا. اوكي هاي من السايد افكتس، هاي كلها لازم اني اتابعها مع البيشنتس اللي ياخذ valproic acid حتى اضمن عدم تطور السايد افكتس. طيب عندنا بنكرياتايتس اجرانيولوسايتوسيس، هذني كلها من الممكن ان تحدث مع بيشنت وقد لا تحدث taking valproic acid. زين الvalproic acid induced thrombocytopenia occurs in 18% of patients and is associated with female gender and higher valproic acid levels اللي ياخذون كميات كبيره من عنده. Clinicians الأطباء should educate patients to look for signs such as easy bruising، هاي الزرق اللي يطلع بالجسم أو يصير نزف بسرعة، يعني الجسم من تنظره بيطلع أزرق على السريع. In most patients thrombocytopenia is asymptomatic and responds to a lowering of the valproic acid dosage. نحمي من الله بس نقلله تروح الثرومبوسيتوبينيا. بالنسبة للليثيوم a pre-screening laboratory battery should include electrolytes, blood urea nitrogen, creatinine, urine specific gravity, thyroid stimulating hormone, thyroxine T4 and complete blood count. هذه كلها اسويها لخطورة العلاج. الليثيوم خطر جدا. The common starting dose is 300 mg twice daily. الليثيوم can prostate serotonin syndrome وهذا واحدة هذا قاتل. The onset of action is slow, taking as long as 1 to 2 weeks to fully exert its therapeutic effects. Because of the delay in onset, it is appropriate to use an adjunctive medication to help reduce acute symptoms. من الممكن أن نستخدم وياه علاج ثاني في سبيل على ما يظهر الفائدة مالت الليثيوم. الادفيرس افكتس شوف شو يسوي. شوف الاندوكراين، الكارديوفاسكولار تشينج، التي ويف سبريشن، الاندوكراين عندك الهايبوثايرويدزم، الهيماتولوجيك اللي يسوي ليكوسايتوسيس، النيورولوجيك يسوي لنا ترمر، الرينال يسوي لنا بوليوريا وبوليدبسيا. يعني دواء من الممكن يعني مو قطرة اني اجي استخدم اقول انطي ليثيوم الا الاكسبرت ماشي السايكاتريك هو اللي يختار العلاج. Dehydration leads to increased lithium reabsorption in the proximal tubule. لذلك خلي بالك increase in dietary sodium intake and the ingestion of methylxanthines can increase lithium clearance. في بعض الأحيان إذا يصير عندي toxicity أسوي هذا الإجراء. Patient education. Patients should be informed that dehydration, fever, vomiting or sodium restricted diets could lead to increases in her lithium level. Therefore, he need to drink plenty of fluids and eat a diet consistent in the amount of sodium. Should be aware to avoid the use of preparations containing non-steroidal anti-inflammatory drugs which can increase lithium levels. باوع التضارب بالأدوية، باوع المشاكل اللي تصير وياه وشون تتعامل بياها يا صيدلي. Some drug that increase lithium toxicity مهم جدا نخلي بالي يعني صيدلي. الدايريتكس، الاس انهبيترز والنون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز. زين الانتي سايكوتكس
الاتيبيكال قلنا ايضا نستخدمها بالتريتمنت مال بايبولار. are acceptable first line choices for the treatment of acute mania. Significant concern about the use of antipsychotics is the risk of metabolic complications اللي قلنا عليها بالمحاضرة الأولى. إذن clozapine and olanzapine have the highest risk for metabolic complication. لذلك ابتعد عنها. Quetiapine and risperidone are associated with an intermediate risk. وش عندنا بعد؟ زبراسيدون واريبيبرازول هم أفضل شيء. زين. انتي كونفالسنت الكاربامازيبين قلنا ايضا نقدر نستخدمه. alternative treatment for the management of acute mania when lithium والفالبرويك اسيد والانتي سايكوتكس فيل ما نقدر نستخدمها نروح على الانتي كونفالسنت اللي هو مثلا كاربامازيبين. بال 2005 ال FDA approved the extended release carbamazepine capsule for the treatment of acute manic attack. The recommended target serum level is from 4 to 12 microgram per milliliter. والدوز اللي تستخدمها قايل لك ايش قد الرينج 200 الى 1600 ملي جرام باليوم. يعني 8 حبات تجريتول ال 200 ملي جرام. خاف تجيك حبه تشوف بيها دوز عاليه وتقول شنو؟ لا تعلم ابني انت صيدلي. الكومبينيشن treatment despite the array of treatments available for the management of acute mania, large numbers of patients fail to respond monotherapy. لذلك نستخدم combination وقلنا عليها الcombination. treatment acute agitation هاي الحالة الإثارة العالية اللي تصير عنده بالمانيك اتاك نستخدم له أيضا مهم benzodiazepine and antipsychotics are useful. بالirritability والhyperactivity. Oral formulation are preferred and are favored by patients in psychiatric emergencies. Traditionally, the combination of IM haloperidol and IM lorazepam has been used. هذا محترم الcombination الانجكشن ال IM للpatient with high agitation. Currently, ziprasidone, aripiprazole, and olanzapine are available in rapid-acting IM dosage forms. مو ديبوت rapid-acting. طيب lorazepam is a preferred benzodiazepine for acute manic agitation. شوف هاي كلها تطبع ببالك، كلها تخليها ببالك تكتب ملاحظات. هذا هيجي هذا احسن دول، هذا ما عنده سايد افكت، هذا البيشنت يفيده هذا الدول. هيك تتعلم، هيك انت يا صيدلي. treatment of acute bipolar depression هسه هذا كله كان حكينا على المانيك اتاك، هسه على الدبرشن. البايبولار depression is both recurrent and chronic, accounting for 3/4 of the time spent ill in bipolar disease. The depression is often difficult to treat and puts patients at significant risk for suicide. شوف العلة وين؟ بالنيجاتيف مو بالبوزيتيف ساينز. طيب The first line treatment for bipolar depression are lithium and lamotrigine. نفس الشيء. The combination of lamotrigine and lithium may confer additional benefits on reducing depressive symptoms and should be considered as a second line treatment for bipolar depression. Antipsychotics often another option طبعا for the bipolar depression. المينتنس ثيرابي هنا lithium اقدر استخدمه، انتي كونفالسنت اقدر استخدمه، والاتيبيكال انتي سايكوتكس ايضا اقدر استخدمه. طيب عندنا alternative medicines a wide variety of herbal preparation and dietary supplements يعتقد بانه تفيد بالبايبولار. اوكي حقيقة الاوميجا 3 من الممكن، ليس مثبت انه تفيد، لكن بعض الدراسات تقول يفيد. والالكترو كونفولسيف ثيرابي حقيقة هذا اللي بالكهرباء هذا مو شغلنا، لكن انا حكتبت لكم اياه حتى تاخذون فكرة عنه. اوكي اعزائي ان شاء الله وصلت الفكرة.